Baga nabi-busy na liwat kita yana nga aga kay makadto kita ha Damplom kay mamamarigo kita. Pero kay diri kami sakto hit motor, magbabaktas an iba. Good morning, everyone. So, yana nga aga, adi kita nag-exercise, nagbabaktas. So, mamamarigo kita. So, may-ada ako didi dara nga pansit. An akon iba nga kaupod, adi ha urhi nagbabaktas. Ayan, so an iba adto nagmotor na. Diri man kami sakto kaya nagbaktas na la ako. An akon liwat purpose nga makita an aton mga view samtang nagbabaktas. So, sige mga idol, updi kami niyo hiton amon baraktas ngadto ha pamariguan. Ayan, so tara na. So, para makita niyo, may-ada didi ha akon luyo kanal, ano, kun diin an tubig naagos. Ayan, ipakadto hiton mga irrigation. So, tikang ito didto ha dam nga tubig, o adi didi ako sa git-awas, kun iya nababati. So, damo pa it iyo makikita nga mga view. Dila ako niyo hiton aton pagbaktas. So, maupay ini nga nagbabaktas kay nakakakita kita hiton mga iba-iba nga view hiton aton view. So, adi an akon mga kausa. Binaktas pa hira. Yan. Sige, padayon kita han aton pagbaktas. So, pasagka na kita didi. Going to Plum. Ngan, kita niyo guys, may-ada didto kanal ha igbaw nga taas. Ano? Asya, taas. Yan. Malaba an kanal nga taas. Hingal na an tawo. Taas, oh. Yan. Tubig. Ayan, so guys, adi na, nakaabot na kita ha area hiton dam. Sirong anay kita kay mapasinduro. Didi kita dapit mag-video. So, didi, yan. So, amo ini an dam nira. Yan. Amo ini an dam. Didi kita ha pahubaw. Alright guys, so let's have to enjoy our swimming. Pwede kita ha Damplom, ano? Ito na aton usa nga, okay. Bagan yiniluhan an tubig. Mga bintik. Ito na, be. Ito na. Ito na, be. Ito. Ito na. May bato, ada, dida, dida. Dida, may bato, dida. Yo. Isa pa. Ayan, guys, oh.